Svona út á gólfið ekki stressja, út á gólfið vertu hressja. Það er margt og mikið, ég raunum, það er mjög fjölbreytt. Það er alltaf að ég bara sjáum allt við allt í kringum völlinn og húsið og já, slá litla grasin sem veiðum hérna og svo náttúrulega í kringum mistalokkinn er að búningar og annars dús. Sjáum það er fáið allt sem þurfa þessir þrjótar sem eru í liðinu sem væla yfirleitt mjög mikið. Nei, þeir eru halda þessi rosalega góðir sko, en ég eru óttalegir raumingjarinn á milli sko. Hvað ég hefði að byrja að þjálfa og vinna á vetturinn því ég var í 8. bekk, 99 eða 2000, mann í hvort það er. Og þá er hún eru, já, byrjaði að þjálfa meðal hans Jón Lagstall í fimmtaflokki, gera þá SMH-meisturum, skiliða. Enda skilaði sér í dag í Jóa, sjáum hvað hann er góður í bakgrunn. Já, hvað er þetta kallið svona, þú veit með svona fólk sem á erfitt, er þetta ekki svona sér aðstoð eitthvað svona? Svona, ég er með hann í þroska þjálfun hálfpartinn sko, það gengur ágætlega, hann er ágætur að grilla í dag. Þannig hann er einu, hann er flottur, það er fínt að hafa hann með, það er auðvelda verkið. Ég veit ekki hversu mikið ég stjórna, en ég sitja lítið hérna. Svo leiki síðar ekki að ég var kjátt á námiður í spjaldtjókarðar Erni, þá reyni ég að sitja sem fastast. Það er maður sem kann minnst í íslenskuna. Það er Böttker. Það er alltaf fyrst öll er ekki hægt að meta hans starf til fjármið og þá leikmenn sem við höfum verið að fá til félagsins. Til dæmis bara í tveimur leikmennum af þeim sem hann fengið upp á síðkastið, bæði Prest og svo Sjóla í fyrra. Það er alltaf leikmenn sem eru afburða leikmenn í sér deild. Og það er alltaf bara vel valið í honum. Hann velur til þessu langa tími að velja rétta leikmenn og það er alltaf hjálpar félaginu rosalega. Svo eins bara er hann öflugur að þjálfa bæði yngri kynslóðuna og svo markmenn okkar. Það er alltaf bara hægt að horfa í töfluna þar sem við fáum okkur færi mörg. Reyndi að skoru við að fara á móti, það er alltaf bara vegna þess að Garðar hefur ekki að það ákveða að taka fram gullskóin sko. Það er raunar að voða lítil breyting, þannig séð finnst mér allavega hann. Þetta er, Henrik er náttúrulega var hjá Bjarna og það er raunar engin þannig breyting. Þetta er toppmenn eins og þeir sem voru undaði. Ef menn hefðu fylgst nógu vel með sko, þá gerast það í leiknum á undan líka. Að kefla að keima í, hafa líka beinn útsendingu. En það var greinlega ekki nógu stórt liðið til þess að vera hægt að gera mál úr því og ég hugsalega hjálpaði ekki til að erfaðingar voru eitthvað ósvættir eftir tapið og kvörtu þeim til sambandsinskins mér og þar leiðandi var þetta bara bannað en við vorum leik okkur í kanti kröss á bekknum og það má víst ekki. Sweet. Nei, við þurftum þess ekkert við fyrirfram voru við búin að svona kynna okkur máli hvernig það gæti endað ef það eru tekið á þessu. Það er ekki tekt, það er ekki viðurlög við þessu. Þetta er náttúrulega bara eitt af þeim brotum eins og kuldspjaldin á velli. Þetta er dómar ná að stoppa þetta og að dómar stoppar þetta ekki, þá er ekki þetta að gera í því. Já, ef það ætti að vera fórskot sem við höfum á heimavelli, þá ætti það eins að vera gegn okkur útivelli. Það þurfum alltaf að skipta undirlag. Þannig að ég held að menn eigi nú bara hægt að væla sko þá. Þó flest öll sem kom ekki að tapi þá. Það þurfum bara að fara að læra að taka því. Ég held að menn ætti að hætta að lemja hausnum við steininn og fara að nútíma veða sig. Ef þú ætlar að spila fótbolta við bestu aðstæður á Íslandi og ætlar að lengi Íslandsmótið og fjölga liðum, þá þarftu að fara út í gervigras. Þannig að menn þurfa náttúrulega bara að fara að koma sér inn í nútímann og gervigrasvæða flesta velli. Ísland er land þitt. Það felst í raun bara að hafa þann búnað tiltækan sem þarf fyrir landsliðið eða hittast. Það er hellingur og drasli.
Það er allt frá nærbuxum og upp í úlpur. Þegar þetta er heimaleikir, þá er þetta bara að gera þetta upp á Hilton og þeir glæði sig þar. En í útileikjunum þá er þetta ögn meira vesinn. Það þarf að senda út einhverja 30-40 töskur og nokkur kíló á fatnaði. Og ávallt þú geymir. Hún er bara að leita mér sumarstarfi og sá að vantaði fólk á Laugardalsvöll og sækjum á sínu tíma. Svo í raun og veru þegar það vantar búningsstjóri landsliðið þá bara heyri Þórir Hákonarson í mér. Ég stekk á það. Ég er raun og veru þannig, ég sótti bara starfsveitna vellinum og þannig komst ég kannski högg betur inn í umhverju sambandsins. Ísland í huga þér hvar sem fer. Fyrst voru það þetta þrír leik í Móla Jó og Pétri Péturs og svo bara las á heimi. Ísland er landið. Þetta er náttúrulega bara tveir ólíkir þjálfarar og Óli hafði sínar áherslur og Lasse hefur sínar. Lasse meira í því að vera að halda mikið af fundum og ræða málum til lítir meðan Óli vildi meira að gera út á velli. Sem ungan þig dreymir. Hann náttúrulega er yfir skipulagður og með náttúrulega Heimi með sig sem er náttúrulega sennilega örvildi meira skipulagður heldur en Lars. Og þeir náttúrulega eru hugsað mikið taktík og þeir eru bara þjálfarar og sérstaklega Lars náttúrulega kemur inn með allt annað. Það er að hugmyndafræði held ég inn í íslenska fótbolt heldur en hefur áður í kringum landsliðið. Ísland í vonanna birtu, þú sérð. Það hefur ekki verið neinn vandamallan hingað til. Þó svo eins og við fyrir að það voru misti á tveimur leikjum þar sem voru landsliðsverkefnum samtíma. Það hefði ekki neinn svakaleg áhrif. Já, þetta er raunar fer mjög vel saman. Það sem að landsleikir eru í gangi þá er frí í deildunum minni heima. Þetta er mjög mismunandi og ég eiginlega veit það ekki. Þetta er ekki skemmtilega að ferðast með landsliðinu. Algræna skrún, Ísland með blikandi. Hann er bara frábær. Skemmtilega náungar og hressir og er hún engin vandamáli kringu. Þetta er bara frábærir einstaklingar, allir. Þeir eru mjög jarðbundir. Ég hef ekki orðið fyrir neinum vandamáli, nefnum kannski bara með Alfreð. Hann er alltaf erfiður. Saman hvort honum líði vel eða illa, sko. Ég held að þetta sé þessi nokkur ár sem hann var hann í Kópavoginum sem er að fara illa með greiði drengin. Íslenskar þjóðin sem arfin þinn geymir. Það er svona mest ekki að pabbi er yfirleitt með þau landslið sem komið til landsins og þau verkefni sem hann hefur ekki alveg náða að sinna eins og aðstoða hollenska landsliði í skemmtanalíf á Íslandi, hann er ekki alveg hans sterkasti leikur. Þá kallar hann inn aðstoðamann og það fól í sér verkefni að fylgja þeim niður í miðbæ Reykjavíkur eftir að koma sér á síðasta stórmót. Þeir voru bara einu þeir flestu sem eru í hollenska landsliðinu. Það er Persi og Van de Vaart og fleiri. Þetta eru rólegir drengir svona. Og lítið sem þeir gerðu af sér held ég allan sem að sá. Og sögurnar séu margar. Nei, ég væri með mjög stórt nafn í símaskránni hefði ég haft vitað því kvöldi sem hollenska landsliðið var hérna, vista númerið sem þetta var þegar hringdi í mig. Það hefði verið mjög sterkur leikur en það eru mistök í dag. Já, hann var bara að spyrja þá helstu staði í Reykjavík sem væri sniðut að fara á fyrir svona menn sem var að leita sér skemmtun. Það er ekki auðveldasta böndöldum á Bankastræti 5. Þar fara allir knattspyrnumenn úr Íslandi þegar ekki. Þeir eru á landurni eða í fríi pöpsdeildinni. Já, ég hef ekki að segja nei við því. Hann er of og kærulög síðan. Hann finnst rosalega gaman að leika sem um bolta en átta sig ekki alveg á því að það stundum þarf að gera eitthvað annað. Já, ég held að hann fari ekkert mikið herrið það. Þetta bara lögfræði menntaður, sko. Íslenska þjóð, þér er ætlað að geyma. Íslenska tungu, hinn dýrasta arf. Ísland sé blessað aldanna raðir. Jó, hérna er náttúrulega lagarinn það sem allt dót sem fylgir landsliðum, öllu landsliðum Íslands er geymt.
allt frá hótelgölum og hótelbólum og æfingasettum og kemiskölum. Og hérna tökum við smá dót með okkur þegar við förum erlendis, það er cirka, það les ekki svona milli 400 og 600 kíló sem ferðast með okkur yfirleitt. Já, ég, þetta er nú ekki stórvæðilegt hann séð, sko, það er bara að tekið okkur nokkrum töskum í einu. Þetta er ekkit mál, sérstaklega það sem er hjá Lars bara eina einhver dag, þannig að það er nægur tími til að undirbóða þá næstu. Það eru cirka 24 tímar, þannig að það er nægur tími. Börn seti hjá okkur ekki alveg þannig að við náum að krækja þessa bita kannski strax, en ég vona að einhverju þeir að komi þegar hugur þeir að leitar heim og vita þeir að góðum mönnum í Garðabann. Ég ætla að endaði minn feril að þeir skora tvö mörk í leik, það skiptir svo mikið máli hvor megin við komum, sko. Já, minn síðasti leikur öðrumflokki var með stjörnunni, hvað, Stjarnan B öðrumflokki, spilum í Kaplarskika. Við komumst í 1-0 í þeim leik, svo að ég mun til að gera hennar leik skemmtilega, þá hvað ég skora sjálfsmark. Ég man ekki hvort það hefði verið sláin inn eða stöngin, það var annarkort. Svo minnum að Haukur Þorsteins komi okkur yfir 2-1. Ég náttúrulega til að halda spennu í leiknum, þá skoraði ég bara annað sjálfsmark. Og það var, já, svona svipuðum tóka, það var, já, yfir markmannum inn mig og hérna. Svona, menn voru ekkert allt og sátti með þetta, sko. Meðan sundunar yngri verð og ekkert munar fulla verðleit, þá er ekki verið neitt að stansa. Það er náttúrulega bara umhverju kringum félagið, bæði stuðnismenn sem náttúrulega eru mörgum taldir ósengjarnir í dag, þar sem þeir eru það miklu betur en allir aðrir. Það er alltaf ekkert gaman orðið að mæta í Garðabæinn. Það var rosalega þægilegt hérna fyrir 5, jafnvel 10 árum síðan komið í Garðabæinn og voru 15 upp í stúku og kannski hinni 5 á leiðinni. Þannig að en í dag mætur við hér svona 50 manna skeið og svo öðrum 500 Garðabæingur sem taka undir þegar við á. Það er náttúrulega ekkert gaman fyrir hvern sem er að mæta í ásvöleiðis leiki. 1, 2. Ég minni það að þetta varði 2001. Það var mitt fyrsta fyllri held ég og það svona, ég fekk mér sennilega aðeins svo mikið og sofnaði í garðstól og í bánsabúning. Og þeir sem eru góðir að googla geta fundið þetta á YouTube, sko. Nú mættir við á stöðuleik á sinnuskeið þér á treyka því ég aðeins ekki verða að dansa. Já, ég finn í samlinguna við það að styðja stöðuna og ég ætla aldrei því að hætta dansa.